Uluntu lunomsindo ngakwiingxelo ezithi isebe lezemfundo eCacadu liyafuduka lifudukela kuKomani. Abahlali nemibutho oku bakukhaba ngawo omane ngelithi isebe khange lifakane imilomo nabo ngolu tshintsho. Imibutho equka iNehawu, COSATU, SADTU NAPTOSA, SANCO, Youth Council ithi eli sebe lifedile ekubandakanyeni uluntu ngolu tshintsho, bekwathi abantu abahlala ezilalini emalahleni abaselwanga so nanjengoko bazawuthi babethakale kakhulu ngokwezimali. Kukwavakala ukuba zikhona izithuthi ezintathu esele zifuduselwe kuKomani nebekufunwa ukuba kuthuthwe neefenitshala kwesi sakhiwo. Uluntu luyakhala ngelithi kwachithwa izigidi ekwakheni isakhiwo nanjengoko befuna ukusishiya. Kwiindaba zeVukani FM ndinguLinda kaMagazi phantsi kwamasipala wasekuhlaleni Emalahleni eCacadu.